Báiyain, beci kúcir hóbor, añárar Rohingyaye aijja Bangladecór mazé faní uiththé dé, ítarallá bóli hondilla mehénot ókkol gorér, só añár fisottún bidiyó deikkó niya, hondilla ze mehénot gorér. Tóile e báiyain iíne 8000 goi tiya tulí. Tulí dé soya, Bangladecór maincólla soil tulí dé iín añára. Boro boro soil tulí dé. Ainul Kamalor hañsé di feçáiye. Cúkuriya. Ar uggwá báiye de asé, Malaysiattún, Malaysiar tiya 100 tiya diyé. Ehón ítara bekkúnor tiya, uggwá 100 tiya óile 2700 tiya, Bangla tiya, ar uggwá 8000 tiya, añárar tor modde amanot asé. Ar kissú báiyaine, mane ki, mehénot ókkol gorér, incállah, háliya óite óite añárar hañsé, mane, zetará aiccé, tará añára de asé, hoçé di feçáiyum, héçe di feçáiyum, hoçé finir modde faní uiththé dé héçe. Tóile hon zahat, hon sisteme diyum de yián aijjó honikka no zane, kintu tiya tulat asé ya. Kintu Nur Kamale Rohingya zatollá, aijja Rohingyar izzot baráballá hoçé ki ki no goré dé, onora dahái. E deikkó ni añár fisottún no, ítara asé añár manúic. Añí di feçáiyi ebong aijja asé ítara hána, mane ki 800 maincólla hána loiyé. Ítarallá añí already bidiyó, mane ki bidiyó banaiyum dé, bidiyó dó, fúañti aibó ítara. Gotá háliya, aijja háliya, añára din diyum hín ó, ítara héçe asé dui zaibo. Fúañti, social media, news wala bekkún zaibo, incállah. Onorattún endilla eçé cámil óito mone hoó de dekíle añár fúañti ói faribá, zibá amattú lombor, ibá Ainul Kamalor lombor, zattú mone hoó te gorí faribá, incállah. Ekkán gorí uán eri, añára bec gorí diccí, honó ekkán dahá faijjó de dekíle, añára Rohingyar nam bec óibo yián. Tóile ehón laiccé añárar tor modde Bangladecór modde faní uiththé dé ítarallá tiya hodún asé, ek zahar tiya, ítara tuillé dé, ítarar tiya asé dé 8000. Ar uggwá bái Malaysiattún Abdul Cukkur bái, Abdul Cukkur Hosen báiye 100 tiya Malaysiar tiya diyé 2750 tiya Bangla tiya boinné. Tóile hédin tiyattún asé 8000 dé, 2000e, 10750 tiya añáttún asé, aró báiyaine beci beci mehénot ókkol gorér. Ar onorare request, e bidiyó gán share gorí do, añára Rohingya fúniyaré kúci faiben. Añí beci mehénot ókkol gorír, añár koumor, añár zator nam age zaibálla, izzot barábálla. Beci zahat zahat añí kol ókkol goijjí, alhamdulillah. Zeén niki C plus one onora sino, C plus TV. Íbar lóti añí hotá hoiyí, alhamdulillah. Kiyólla, aijja híba duccí añára tulí di fari de dekíle añára ziyán gorí hénna, aijja duniyar, mane ki, sára Bangladecór maincé dekí faribó. Yián añí beci kucíc gorí, alhamdulillah, gorí fariyum de, ér bútore íba baade aró beci beci channel ókkolot di faijjum. Onora zedikkíne niki añár fúañti sáat diba, onora báiyain bekkúne aijja añára fule Rohingyar nam rocon goríyum, foór goríyum, yián aijja asé pakka onorar lói wada didde, ar onorattún añár fúañti kissú sáat diya foribó, añí háilla no faijjum, étolla onorattún añí support sai, onora añáre support goríba buli acá ummid gorí. Báiyain abar hoóidde, ibá añár lombor, ibá contact gorí onora añár lói milo, añár lói asé mane ki zogazog goró, incállah, onorar amanot, direct endilla no asé de fisottún nor moton gorí zaibo de, incállah. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.